Pemirsa, masyarakat Bali, terutama pecinta drama gong era 90-an, akan kembali dihibur oleh para seniman drama gong lawas. Sekaa Drama Gong Lawas di bawah naungan Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas atau Padsmagol bersekretariat di Puri Gandapura kembali akan memeriahkan PKB ke-46. Pada PKB kali ini, drama gong yang dimainkan oleh para pemain kawakan akan pentas di panggung Ardha Candra Taman Budaya pada Kamis, 11 Juli 2024. Rencana itu terungkap dalam rapat Sekaa Drama Gong Lawas di Sekretariat Paguyuban setempat. Pentas drama ini mengambil lakon Si Buh Cemeng yang ceritanya ditulis oleh pemain drama gong senior Jero Dasaran Suyadnya. Total sebanyak 80 orang dilibatkan dalam pementasan drama gong lawas ini. Ketua Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas, Anak Agung Gede Oka Aryana, mengucapkan terima kasih kepada Dinas Kebudayaan Provinsi Bali yang telah memberikan ruang kepada drama gong lawas untuk tampil dalam PKB tahun ini. Para seniman drama gong ini pun merasa senang bisa turut andil memeriahkan PKB meskipun di tengah kondisi keprihatinan. Oleh sebab itu, pihaknya sangat mengharapkan melalui PKB ini menjadi momentum bagi pemerintah untuk melakukan langkah nyata dalam melestarikan seni budaya Bali, khususnya drama gong. Duaning punika, ring galah kadi mangkin titiang banget ngatur suksmaning manah mantuk ring Bapak Kadis Kebudayaan Bali, kénten. Duaning sampun ngicén titiang ruang galah jagi ngatur nayah rika ring kanjakan ring pentas Pesta Kesenian Bali sané jagi rauh puniki sapunika. Ring galah kadi mangkin taler titiang mapinunas mantuk ring stakeholder makasami, utamane ring pemerintah Provinsi Bali sané kusumayang titiang. Titiang banget mapinunas, titiang mapikeling kénten. Yéning sayuwakti pakayun duéné puniki jagi nabdaban, jagi nglestariang seni budaya Bali puniki, pinunas titiang mayukti-yukti kamargiang antuk pidabdab utawi langkah sané nyata. Sementara itu, Sekretaris Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas, I Gusti Putu Nuraga, mengatakan pihaknya bersama pengurus Sekaa Gong dan seniman drama gong sudah sepakat ngayah tulus ikhlas dalam pertunjukan PKB sesuai dengan pakem seni drama gong lawas. Masyarakat perlu mengetahui bahwasannya seni drama gong bukan hiburan semata, melainkan terkandung makna tuntunan dalam menjalankan kehidupan. Titiang nunas ring semeton Bali, sang sapasirugi, pang oneng ilén-ilén drama gong, napi mawinan sakadi asapunika. Sareng sami sampun uning, drama gong puniki boya ja hiburan kémaon, sakéwanten wénten tuntunan, boya tontonan kémaon. Duaning sapunika titiang nunas, mohon doa restu, dumugi tanggal 11 Juli puniki mrasidayang mamargi antar labda karya sidaning don. Selain itu juga guna menjaga eksistensi drama gong agar dilakukan upaya regenerasi, misalnya dengan diadakannya lomba drama gong remaja dalam Pesta Kesenian Bali. Antika, Bali TV.